sea, de todos los grupos, este grupo de hombres, un 3.2%. 11.3% en hombres de 45 a 64. ¿Okay? 18.1% en hombres mayores de 61 años. Entonces, como ves, se va aumentando con la edad. La edad es un gran factor. Así que sucede en todas las edades y sí puede ser hereditaria. Puede ser. O es. Es hereditaria. Es hereditaria. O sea, no todos los casos, pero pues, claro, la gran mayoría es, o sea, o es genética o también porque tu anatomía está muy pequeña, como tu cara es muy chiquita, tu cuello es muy chiquito, tu estructura es pequeño. Ok.